zoo cov phooj ywg, cov niam cov txiv thiab cov saib sawv daws na. Hnub no rov qab thauj me nyuam tuaj kawm ntawv ces peb tab tom los pem Mej Lis los mus rau Tsheej Maim los mus rau Tsheej Lais na. Tam sim no ces los txog ntawm fais dees na, tsheb coob kawg li mas yuav tsum tau tos li no na. Lub sij hawm no muaj muaj kab mob thiab los cov neeg kuj tseem tawm tsheb coob kawg li na. Tsheb mas coob kawg li na, cov tim no los tseem los dug dam, ho cov tom no los tseem nres, txoj sab tom no los tseem nres tos thiab na. Ces tam sim no ces tseem fais dees rau txoj peb los no ces peb tseem los nres na, yog no fais ntsuab na, ntsuab ces peb kab no yuav tau mus na. Ua cas ntev luaj li, twb fais twb ntsuab ne, cas ho tsis tau mus li. Ces tam sim no ces lub nroog Tsheej Maim los mus rau Mej Lis no ces tej kev no ces lawv yeej kho zoo li no na, muab kho zom zaws li no tab sis tseem tsis tau tiav na. Tsis tau tiav ces cov kev tseem ua tej qho tseem ua yam no rau cov liab liab no tuab ntws li no na. Tsheb mas coob kawg li. Cas tsheb tim coob luaj. Lawv tseem kho kho kev ces tsheb thiaj li qeeb qeeb no na. Thiab hnub no yog hnub vas thiv ces cov neeg tab tom yuav rov qab tuaj ua hauj lwm los tej me tub me nyuam rov qab tuaj kawm ntawv ces tsheb thiaj coob coob li no na. Sab tim no los lawv tseem tab tom kho li no thiab ces cov ib txoj kev li no xwb ces tsheb thiaj coob coob na, thiaj li tiv ib lub dhau ib lub tib ib lub li no na. Qhov no yog lawv yuav kho ib tug choj loj loj rau no. Txoj kev no pem Mej Lis na, Tsheej Maim tuaj rau Mej Lis. Yog lawv kho cov kev no tiav ces kev dav dav ces tsheb uas khiav los yeej khiav yooj yim na, yeej tsis muaj qhov hais tias yuav uas yam no ua ib thiaum thiaum li no lawm. Noj cas hais tias txog ntawm es lub teeb liab teeb ntsuab lawm xwb thiaj li nres ntawd xwb, tsis yog li ntawd ces sawv daws yeej uas khiav kev mus los yeej yooj yim dua na. Tej no lawv tseem kho kev, kho kev tsis tau tiav. Teb chaws no mas tiaj tiaj li no xwb na, nram tej tiaj nrag no ces tiaj tiaj li no xwb, tsis ua pov roob, tsis ntxhab li nyob pem toj roob na, tiaj tiaj li no xwb. Tsheb mas coob kawg li os. Ua rov qab txog fais dees thiab. Nyob hauv nroog no ces yeej muaj fais dees, muaj cov teeb liab no tuab ntws li na. Mus kiag ib pliag twb tsis deb ces tseem sim txog teeb liab lawm, ib pliag tsis deb ces yeej txog teeb liab li na hauv nroog. rau sab tid ces txoj nyob sab tim no ces twb yog teeb liab lawm, yuav tau nyob no tos. Muaj muaj teeb liab li no ces poj nres nres na, ces peb tuaj pem Tsheej Lais tuaj rau Tsheej Mais ces yeej uas tuaj deb kawg, tuaj li 6 xuab moos mas thiaj li txog na, rau qhov tias tsis tsav tsheb uas maj mam xwb ces tsheb coob coob thiab muaj muaj fais dees, muaj muaj cov teeb liab no ces yuav tau nres ces tuaj ib hnub sawv ntxov ntxov tuaj na. Sawv puag thaum 4 moos tuaj ces tuaj thauj me nyuam tuaj kawm ntawv, txog tsev kawm ntawv tag ces rov qab los ces los mus txog tsev ces twb yog 9 moos 10 moos lawm thiab mas khwv kawg li. Kev cia me nyuam tuaj kawm ntawv no mas yeej yog uas yus ua niam ua txiv yus yeej xav xav kom tej me tub me nyuam txawj ntaub txawj ntawv es thiaj li coj tuaj kawm deb deb li no lawm. Kawm deb deb no los yeej yog khwv khwv yus cov ua niam ua txiv kawg. Tuaj tos phav ntawv los yuav tau tuaj tos, qheb tsev ntawv los rov qab yuav tau xa tuaj no mas yeej yog deb kawg li na. Tuaj tuaj tau muaj rau xya xyoo no mas ua dhuav txoj kev no kawg li. Tuaj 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 ib xyoo tuaj ob peb lwm, ib xyoo tuaj ob peb lwm, yuav tuaj tuaj kom cov me nyuam kawm tiav tag mas tseem tshuav plaub xyoo ntxiv thiab thiaj li tiav. Thiaj tiav mas thiaj tsis tau tuaj lauj. Ob peb tug me nyuam ces ib co kawm tiav los tiav mos rau los tseem tshuav ib co na, ces yuav tau tuaj tas li kom sawv daws kawm kom tiav tag tso na. Tus tiav mos rau tus twb tawm lub tsev kawm ntawv los tseem tshuav ib co uas ho nyuam qhuav tuaj thiab ces thiaj li tau tuaj tas li, tuaj tau muaj rau xya xyoo no lawm. Tsis yog rau xya xyoo, xya yim xyoo, muaj kaum xya yim xyoo lawm. Qhov kev no mas nws ua choj li no na. Yog hais tias yus tuaj yus tsis saib cov uas paib lawv uas sau ntawm kev no ces yus yeej mus yuam kev no, ob peb txoj kev sib chaw daws li no na. Ib co mus saum ib co mus hauv thiab nws pob tsuas lem li no ces yog tias koj tsis ua zoo saib ces yus yeej mus ua rau lwm qhov chaw os, yus tuaj tsis txog, tsis yog qhov kev uas txoj kev yus tuaj na, yuav tsum tau saib cov paib nkaus. Ces tsis no peb los mus lawm, peb los mus rau Chiang Rai na. Los mus rau Chiang Rai ces yog tias tawm kiag hauv lub nroog uas Chiang Mai no mus rau Chiang Rai ces cov tsheb ho tsawg zog na, ho tsis tshua coob li hauv lub nroog Chiang Mai no lawm. Thaum no mas peb twb tsis yog mus hauv lub nroog Chiang Mai os, peb mus paub tom ntug uas lam yog tias lub nroog Chiang Mai xwb los nws nyob rau nws ib sab paub tom ntug na, ces tsheb yeej tseem coob coob kawg li no. Yog tias mus txog ntua lub nroog Chiang Mai thiab mas tsheb tseem coob dua qhov no thiab na. Koj rau roj. Tuaj ib hnub ces roj qeeg, yuav tau mus rau roj tso na. Yuav tau mus rau roj ces rau roj tag ces mam li ncaj qha mus kom txog ntua tsev na. Ua li ntawd cov phooj ywg, cov niam cov txiv thiab cov saib sawv daws, rau qhov tias los txog pab nab mas los txog lub uas rau roj lawm no ces tsis tshua xav tso xov tooj yom, ces yuav muab xov tooj tua na. Ib ntsis dhau qhov no tod mas rov qab thaij dua rau uas nej saib txog kev mus ntawm Chiang Mai no mus rau Chiang Rai os, es peb mam sib ntsib dua ib ntsis dua ua lwm daim video na. Nyob zoo nej na cov phooj ywg na.